Allah ibarek. Bih ddin tesɛiḍ. Wallah tǧehdeḍ a yemma, tǧehdeḍ. Ttmara, wallah ma jehdeɣ, wallah. Meɛna ma k-terr tmara, acu ara txedmeḍ? Amek ur tesɛiḍ ara tislatin? Wi d-ɛawneɣ? Ala, sigi yeshel. Ata ɣef weẓru-yagi. Ah. Tibɛed anga ara tawiḍ? Ah, hata akka uxxam. Ah, yebɛed. Yeqreb. Sidi Msawla i d-yewwi. Wallah. Tafella-ines lqayen ad nsemmeḍ. Ay lbal. Wagi sseḥmayen neɣ ssewwayen? Takuzint ad nesseḥmay. Ad nesseḥmay, ad nesseww fell-as. Takuzint-agi yesɣaren. C'est bon, hein ? D asemmiḍ-agi ɣur-wen. Ah, kuli d uzzu. Aql-aɣ nekni d-yerran apurti i udrar. Amek d apurti-agi? D apurti i udrar. Ah, buh, buh. Jamais ça. Ha? Ala, ala. Sigi yeshel. Nekk d tegnit, nekk d tegnit. Ah, si tudura tesɛa lmeḥna, kan si lgad zedɣen di temdint. Wallah. Amek kenwi icebḥen idurar, idurar bla kenwi yecbeḥ ara. Acḥal n leɛmer-im? 64. Allah ibarek. Ibarek di nṣiḥ. Ah, tura ẓriɣ d film imi-yi. Ah. Maɛlic. Ah, maɛlic, nekk d ssuq icebḥen, neɣ d aql-i di lexla. Ah, cebḥeḍ amkan-agi, wallah. Maca aɣilif, nekkini ur sɛiɣ ayen tagi. Xaṭer. Saḥit a yemma.